Kitapçıkların içerisinde çocukların düşünce becerilerini geliştirecek neler görebileceğiz? Aslında bütün dizaynımız çocukların düşünce ve problem çözme becerilerini destekleme odaklı olarak tasarlandı. Dolayısıyla zihin haritalarından başlayarak kitabın ilerleyen bölümlerinde Scamper teknikleri, hikaye haritası uygulamaları, fotoğraf tamamlama, konuyla ilgili merak ettikleri ve tema ile ilgili geliştirdiğimiz bazı açık uçlu sorularla çocuklarımız hem bu kitap üzerinde hem de bu kitabın haricinde 3 boyutlu materyallerle problem çözme becerilerini kullanmış olacaklar. Teşekkür